Le poème de Sceaux de Philippe Quinault, lu par Népomucène Tricotin. Ceci est un enregistrement Ton Tuyau. Tous les enregistrements Ton Tuyau sont libres de droit. Chant premier. J'étais dans les jardins de l'aimable demeure, où le mécène les François vient voir l'éclat des fleurs et l'ombrage des bois, quand ses soins redoublés ont ménagé quelque heure sur le temps de ses grands emplois. Ce jour même, il devait s'y rendre, et je me promenais en rêvant pour l'attendre. Je me fis un amusement d'observer le grand bâtiment qui s'élève au milieu de ce séjour champêtre. J'admirais 1000 fois ce chef-d'œuvre des arts dont la beauté sans pompe enchante les regards, et semble, en se montrant, craindre de trop paraître, comme si la maison voulait de toutes parts faire également reconnaître la sage modestie et la grandeur du maître. J'allais essayer par mes vers de tracer les charmes divers d'une architecture si belle. J'avais le crayon à la main lorsqu'une aventure nouvelle me fit prendre un nouveau dessin. Je me vis abordé par une nymphe aimable. Mes yeux furent surpris de l'éclat admirable dont elle fit briller tous les lieux d'alentour. 1000 fleurs ornaient son passage et 1000 oiseaux par leur ramage à l'envi lui faisaient la cour. « Quitte, dit-elle, une entreprise que tu ne dois point achever. Le choix d'une déesse à qui je suis soumise, pour un autre dessein t'a voulu réserver. 100 merveilles ici se trouvent réunies, il faut plus d'une main, il faut divers génies pour en bien exprimer les charmes différents. Je dois te faire voir ce que tu dois décrire, avec tes efforts les plus grands, à peine y pourras-tu suffire. Ces beaux lieux sont chéris de la divinité, qui s'éveillant, quand tout sommeil, écarte d'une main vermeille la plus épaisse obscurité, et pour le bien du monde, active et diligente, avec une douce clarté, rallume du soleil la lumière éclatante. Sa faveur me préfère aux nymphes de sa cour, et dans ce tranquille séjour, je me fais de lui plaire une soigneuse étude. Lorsqu'elle a satisfait aux ordres du destin, elle vient sans éclat, dans cette solitude, se délasser le soir des travaux du matin. Elle regarde avec estime le mécène nouveau de l'Empire François. Elle admire l'ardeur qui sans cesse l'anime pour le plus auguste des rois. Elle n'a jamais vu de zèle, ni plus actif, ni plus fidèle. Elle a beau devancer le soleil dans les cieux, et voler pour se rendre où son devoir l'appelle. Dès qu'elle ouvre la porte à la clarté nouvelle, le vigilant Colbert se présente à ses yeux. Elle le voit toujours exact et laborieux, toujours éveillé devant elle. La déesse, en secret, d'une pressante voix, lui conseilla d'aller loin du bruit quelquefois, chercher un doux relâche à ses travaux pénibles, et de ses retraites paisibles lui fit résoudre l'heureux choix. C'est pour lui faire aimer la demeure qu'elle aime, qu'elle a rendu ces lieux si beaux. Elle y joint chaque jour 1000 agréments nouveaux, elle en a fait cesser la sécheresse extrême, et l'on y voit partout briller les claires eaux qu'elle puise au ciel elle-même. Regarde avec étonnement l'amas prodigieux des ondes écoulées. Le dieu du liquide élément semble avoir fait passer ses flots dans ses vallées. 2 fleuves couronnés de joncs et de roseaux ont soin d'attendre les ruisseaux qui sortent de ce vert bocage et sont assis sur leur passage. Avec un doux plaisir, ces vénérables dieux reçoivent les eaux qui descendent pour grossir le tribut qu'ils rendent à la nouvelle mer qui se forme en ces lieux. 1000 fontaines dispersées, après de longs détours, ensemble ramassées, forment d'un commun mouvement sur ce riche vallon un spectacle charmant. Malgré le penchant qui les presse de se précipiter sans cesse vers le lit spacieux qui leur est préparé, elles semblent comme enchantées ne pouvoir détacher leurs ondes argentées du verdoyant émail et du sable doré dont si pompeusement leur chemin est paré. Loin de paraître impatientes d'arriver à la fin de leur course errante, on les voit par bouillons épais tâcher à remonter dans ces lieux pleins d'attraits, à 100 reprises différents, et par 100 bonds plaintifs, par 100 chutes brillantes, on les entend gémir en tombant pour jamais dans les vastes séjours d'une profonde paix. Au milieu de ces eaux, l'eau du ciel la plus pure, et de ces beaux jardins l'ornement le plus grand, d'une étroite prison, sortant avec murmure, s'élance dans les airs en superbe torrent.
Cette onde, en jaillissant d'un mouvement rapide, forme une colonne liquide, qui jusque dans le ciel s'élève avec fierté. Contre son poids, elle le dispute, sans cesse elle remonte et répare sa chute, et son débris lui sert de nouvelle beauté. Marchons, éloignons-nous de ce bois frais et sombre. Un jour tu reviendras le voir plus à loisir. Pour y rêver avec plaisir, on y trouve toujours du silence et de l'ombre. Les vents impétueux vont plus loin murmurer, le seul zéphyr a l'avantage de s'y faire un secret passage. Le grand jour n'ose y pénétrer, l'importune chaleur n'y peut jamais entrer. Traversons ce parterre, et voyons ces fleurs nouvelles se parer à l'envi des couleurs les plus belles. D'un seul regard, découvre ici de tous côtés ces charmantes diversités qui doivent enchanter ta vue. Ces fertiles coteaux et ces sombres déserts où la tranquillité n'est point interrompue, ces vallons de saules couverts, ces ruisseaux serpentants dans ces prés toujours verts, ces plaines d'immenses étendues que d'un or précieux Cérès prend soin d'orner, ce mont qui de si loin fait si bien discerner l'antique tour presque abattue, qui depuis si longtemps sert à le couronner, et dont l'orgueilleux reste ose encore s'obstiner à monter dans les nues. Sur la pointe de ce coteau, le pouvoir d'un charme nouveau suspend un grand amas d'une onde vive et pure. Ces eaux n'osent descendre et n'ont jamais tenté, pour se remettre en liberté, de rompre la molle ceinture dont l'émail d'un gazon tient leur cours arrêté. La fraîche et brillante verdure prend plaisir à se voir si belle en se mirant, et prend soin de parer d'une riche bordure de ce flottant miroir le cristal transparent. Il faut nous détourner de ce lieu qui t'enchante. Suis-moi, me dit la nymphe, et te hâte en passant d'admirer de ce bois naissant la jeunesse tendre et charmante. Passons dans ces jardins où Pomone à l'écart pour travailler en paix fait sa demeure à part. Ses travaux sont payants d'une heureuse abondance. La terre favorable à sa persévérance lui donne en cent façons des trésors précieux. Et chaque jour ici l'aurore se plaît à l'enrichir encore des perles qu'elle épand des cieux. Dans une solitude si riche et si belle, observe un bâtiment tracé sur le modèle d'un temple au bord de l'Inde autrefois élevé. Là n'a rien fait jamais qui fût plus achevé. C'est ici que souvent l'aurore se retire avec plaisir, elle y soupire. Elle y vient en secret retracer à son gré le tendre souvenir de son amour fatal pour l'ingrat et charmante Céphale. Son triste cœur s'est figé, que sur la rive orientale son amour chagrin était trop éclairé. Céphale, des amants le plus rare modèle, d'une première amour fut pour toujours épris. Il aima constamment Procris, qui ne lui fut pas si fidèle. L'aurore entreprit vainement la conquête du cœur de ce parfait amant qu'amour n'avait pas fait pour elle. Cette fière divinité ne se console point de la douleur cruelle d'avoir vu triompher une beauté mortelle de son immortelle beauté. Un fatal dépit la possède, et c'est pour elle un mal sans cesse renaissant. Le temps qui des ennuis est le puissant remède, pour les ennuis qu'elle ressent se trouve un remède impuissant. Un chagrin que rien ne modère la suit et la presse en tout lieu. Elle est sans cesse repos dans les cieux, elle y va par devoir et n'y demeure guère. Elle y rougit toujours de honte et de colère, mais quoique son dépit ne puisse être calmé, toujours d'un ingrat trop aimé, la mémoire lui sera chère. Elle lui doit encore des larmes chaque jour, elle excuse Céphale et se plaint de l'amour. Elle a fait en ces lieux tracer son aventure. Elle en inspira le dessein, et de sa clarté la plus pure, elle-même éclaira l'ingénieuse main qui prit soin d'achever cette vive peinture. Imite, s'il se peut, tant de traits excellents, de ces tableaux muets fait des portraits parlants, et pour peindre l'amour d'une aimable déesse, tâche à joindre en tes vers la force et la tendresse. La nymphe cessa de parler. Je vis son teint pâlir et ses yeux se troubler. Un bruit confus de voix fit son inquiétude. Elle entendit marcher à grands pas vers ces lieux une foule de curieux. Je retourne à ma solitude, me dit-elle, et ce bruit me contraint d'y rentrer. Au profane regard, je ne me puis montrer. Je crus la retenir, mais sa robe volante fut changée au moment où j'y portai la main, en un souffle léger que je suivis en vain.
La nymphe ne laissa qu'une trace brillante qui s'éleva dans l'air et disparut soudain. Chant second. Que j'aime avoir ici la déesse charmante qui rend à l'univers la clarté renaissante. Je veux la dépeindre à mon tour, telle que d'une main savante, elle est dépeinte, impatiente, de céder dans les cieux sa place au dieu du jour, pour aller en secret où l'appelle l'amour. Vous qui faites l'ardeur dont ma veine s'allume, animez-moi d'un feu nouveau. Le brin s'est surpassé dans un dessin si beau. Muse, venez aider ma plume à suivre son divin pinceau. Du dieu de la clarté, l'aimable avant-courrière de la porte du jour fait ouvrir la barrière, et de l'affreuse nuit perçant le voile obscur, avec de longs traits de lumière, trace sur le céleste azur de l'astre qui la suit la brillante carrière. Deux coursiers bondissants tirent son char pompeux, et d'un souffle enflammé chassent l'air ténébreux qu'ils rencontrent sur leur passage. Un épais et sombre nuage s'ouvre, s'abaisse devant eux, et devient sous leurs pas un chemin lumineux. Déjà ces deux chevaux, dans leur ardeur bouillante, sentent que le grand jour ne saurait plus tarder. Déjà près de descendre, ils semblent regarder le détour le moins long et la moins rude pente. Ces deux amours jaloux, qui veulent les guider, paraissent résolus à ne se rien céder. L'un tire, l'autre se mutine. Les deux font voir même fierté dans le milieu désert. Le char semble arrêté par l'effort dont chacun s'obstine à l'emporter de son côté. Mais quoique ces amours soient d'une force égale et s'animent tous deux par un égal transport, l'amour qui veut aller du côté de Céphale fait pencher la déesse et devient le plus fort. Dans l'ardeur d'achever l'entreprise qu'il tente, il a laissé tomber ses traits. Leur chute, en divers lieux, interrompa la paix. Des cœurs qu'un doux soleil enchante et fera ressentir aux malheureux amants, avec le jour, 1000 nouveaux tourments. Cet amour s'est voulu défaire des armes qu'il se plaît à porter d'ordinaire et qui pouvaient l'embarrasser, mais à force de s'empresser, ce guide impétueux, à un oubli funeste, n'a pas le moindre trait de reste pour le cœur que l'aurore a dessein de blesser. Une nymphe qui suit le char de la déesse, à l'emploi de verser la rosée ici-bas, appliquée à ce soin, elle ne ressent pas qu'une moite vapeur mouille sa blonde tresse. Elle semble se plaire à voir les eaux précieuses et pures qu'elle fait doucement pleuvoir parmi l'étroite ouverture d'un inépuisable arrosoir. Près de ce char, le bruit commence à voler avec violence. Des ailes qu'il déploie, il agite les airs. Il vient éveiller l'univers, il a déjà contraint le timide silence à fuir dans les fonds des déserts. Il tient la trompette bruyante, il va bientôt sonner le signal du départ pour presser le guerrier endormi sous sa tente de se ranger sous l'étendard. Il n'a pas oublié la cloche étourdissante, il porte le marteau qui doit dans les cités par 1000 coups précipités sur l'enclume retentissante réveiller en sursaut les molles voluptés. Avec le bruit les vents s'élèvent, ils s'échappent du sein des nuages qu'ils crèvent, leur souffle impétueux va soulever les flots. Le coq dresse sa rouge crête, son éclatante voix s'apprête à faire retentir les plus lointains échos. Déjà plein d'ardeur, il s'avance pour aller avec diligence du champêtre labeur terminer le repos. La nature s'éveille, elle est à demi nue, sans diverses couleurs qui surprennent la vue brille dans son léger manteau. Son teint ne fut jamais si beau, cette divinité, favorable et féconde, offre son riche sein pour nourrir tout le monde. Elle montre les fruits dont les soins bienfaisants ont causé l'heureuse abondance. Elle n'en veut pour récompense que l'unique plaisir d'en faire des présents. Les plus fiers animaux, soumis à sa puissance, paraissent attentifs à la secrète voix, dont elle leur prescrit d'inviolables lois. Et pour chanter sa gloire et sa magnificence, 1000 oiseaux différents s'attroupent dans les airs et vont recommencer leur plus charmant concert. L'éclat d'une splendeur divine pénètre au grand palais, le dore et l'illumine, et les premiers rayons commencent d'avertir que le soleil en va sortir. Des heures de sa suite, une troupe choisie court préparer son char et porter l'ambroisie que ses coursiers fougueux attendent pour partir.
L'aurore, avec impatience, détourne un inquiet regard pour solliciter le départ du dieu du jour qu'elle devance. De jeunes amours empressés, pour servir le déesse à la hâte avancée, lui donnent les roses nouvelles, dont la pourpre lui sert d'ornement du matin. Elle en réserve les plus belles et le reste en tombant va parer son chemin. Chaque saison, placée au rang qu'elle doit prendre, pour régner à son tour, est contrainte d'attendre que l'aurore ait de son côté conduit le dieu de la clarté. Près de la délicate flore vole un agréable zéphyr, qui pour la soulager se charge avec plaisir d'un riche amas de fleurs, qui ne font que d'éclore. C'est pour les offrir à l'aurore qu'elle a pris soin de les choisir. Le céleste bélier dont les champs de Parnasse ont célébré si haut l'admirable toison du côté de Flore se place. C'est lui qui doit guider la nouvelle saison et garder du soleil la première maison. Il poursuit les frimas, les écarte, les chasse, et rompt enfin de l'épaisse glace qui tient les beaux jours en prison. Le fier taureau, paré de fleurs et de verdure, est tel qu'il paraissait, lorsque de sa figure Jupiter amoureux voulut se revêtir pour enlever Europe au rivage le Tyr. Plus les deux Gémeaux, qui fit part à son frère de son droit d'immortalité, descendent avec la nuit dans un sombre hémisphère, tandis que de l'autre côté, d'une course prompte et légère, son frère dans les cieux monte avec la clarté. Les favorables feux qui brillent sur leurs têtes présagent un heureux repos, et dans les affreuses tempêtes dissipent la terreur des pâles matelots, et calment les vents et les flots. L'écrevisse, qui trace à la saison ardente un chemin aride et brûlant, sent déjà la clarté naissante, et pour la saluer s'avance en reculant. Le superbe lion est enflammé de rage, on voit ses yeux étinceler, tout l'éclat dont au ciel Junon l'a fait briller lui paraît un faible avantage. Rien ne le saurait consoler de s'être vu ravir, malgré son fier courage, l'invulnérable peau qu'il avait en partage et dont les mains d'Alcide osa le dépouiller. Avec soin, la jeune Érigone a choisi des épiques nouvellement dorées, et d'une main à droite en a fait la couronne dont ses blonds cheveux sont parés. Elle paraît atteindre encore de la tristesse qui par un excès de tendresse de son père meurtri lui fit suivre les pas, au-delà même du trépas. Sa chienne, d'une ardeur fidèle, jusque dans les horreurs de la nuit éternelle, lui tient soigneusement compagnie en ces lieux, et d'un soin empressé court encore devant elle, dans les vastes plaines des cieux. La juste balance d'Astrée va servir au soleil pour ajuster son cours, et placée au milieu de la voûte azurée pour rendre aux nuits le temps qu'ont usurpé les jours, pèse exactement leur durée. Le dieu toujours jeune et charmant, qui prit soin de planter le tortueux serment, et d'en tirer un doux breuvage, à l'approche du jour doucement se dégage d'un profond assoupissement. Il oppose sa main à la vive lumière, il vient frapper ses yeux d'un éclat trop brillant, et laissant à loisir dessiller ses paupières, se dispose à la joie et rit en s'éveillant. Le verdoyant lierre et la pourpre nouvelle des pampres cueillis fraîchement sont la parure naturelle qui du lit de Bacchus fait le riche ornement. Son vieux nourricier a fait gloire de passer sans repos toute la nuit à boire. Plus rempli qu'assouvi de vin, il se laisse assoupir par le frais du matin. Il s'appuie en dormant sur la bête pesante, qui d'une allure douce et lente le porte chaque jour, sans se lasser jamais. La main soutient encore la précieuse charge d'une cruche profonde et large, sans que le bon vieillard ne peut dormir en paix. Un tigre, plein de vin tout étendu, sommeille. Un autre, dont les sens de rage sont saisis, en mordant les raisins que Bacchus a choisis, mêle une blanche écume à leur liqueur. Un tigre plein de vin, tout étendu sommeille. Un autre, dont les sens de rage sont saisis, en mordant les raisins que Bacchus a choisis, mêle une blanche écume à leur liqueur vermeille. Tous deux n'éprouvent pas une ivresse pareille, et les mêmes vapeurs d'un jus délicieux rendent l'un immobile, l'autre furieux. Un jeune et folâtre satyre a des jeux badins appliqués. Lorsque près de Bacchus, il ne songe qu'à rire, se sent mortellement piqué. L'affreux scorpion qui le blesse, d'une queue aiguë et traîtresse, fut en naissant victorieux de l'énorme Orion, jadis l'effroi du monde, qui marchait fièrement d'un pas prodigieux,
dans les creux abîmes de l'onde, et portait quelquefois son front audacieux au-dessus de la nue et jusque dans les cieux. Le centaure qu'Achille eut autrefois pour maître, et dont le choix des dieux fit le céleste archer, tient l'arc qui le fait reconnaître, et d'un regard chagrin semble déjà chercher les flèches qu'il doit décocher contre les pâles fleurs que l'automne a fait naître. Loin du grand jour, l'amour discret tient un doigt sur sa bouche, et soigneux de se taire, montre qu'un amoureux mystère doit être sous le sceau d'un éternel secret. L'astre du point du jour, volant devant l'aurore, l'éclaire par honneur plutôt que par besoin, et vers le vieux Titon la conduit avec soin. Si l'aurore le suit encore, elle ne le suit que de loin. Un amour vigilant, si toujours plein d'adresse, pour les tendres cœurs s'intéresse, et fait son emploi le plus doux, d'endormir les fâcheux jaloux, va pour favoriser l'amoureuse déesse, d'assoupissants pavots, couvrir son vieil époux. Titon, fuyant le jour, dans une épaisse nuée, tient un bras décharné sous sa tête chenue, et, lassé de trop vivre et de toujours vieillir, dans un sommeil profond cherche à s'ensevelir. Plus loin, le morne hiver, qu'un brouillard environne, coiffé de longs frimas, s'assoupit et frissonne. Son manteau paraît blanc sous la neige qui fond. Plus il s'enveloppe et plus il se morfond. Le frileux Capricorne, en tremblotant s'avance, pan caché sous sa peau, s'y tient en assurance, lorsque les fiers géants, unis et révoltés, firent reprendre la fuite aux dieux épouvantés. L'aimable enfant qu'un aigle enleva de la terre pour servir des chansons au maître du tonnerre, répand les froides eaux dont il a dans le ciel rafraîchi le nectar et la table des dieux. Dans le vague désert que ce déluge noie, les poissons s'élancent avec joie, et tous deux à l'envi disputent en nageant à qui fait mieux briller ses écailles d'argent. Le dieu qui du sommeil eut l'empire en partage, près des bruyantes eaux, sous un sombre nuage mollement étendu sur un lit de pavots, se livre avec plaisir au charme du repos et goûte le premier la paix douce et profonde qui coule de son sein dans tous les cœurs du monde. Déjà la nuit s'envole et cède au jour naissant, au bas de l'horizon en hâte elle descend. L'air que d'une aile épaisse elle frappe autour d'elle s'épaissit et résiste à la clarté nouvelle. Les oiseaux ténébreux à sa suite attachés, avec elle fuyant, volent effarouchés. Les fantômes affreux vont sur sa route sombre, et sous un noir manteau chercher un reste d'ombre, et par l'éclat du jour, poursuivis et blessés, tombent en se cachant, pêle-mêle, entassés. Des heures de la nuit, la troupe fugitive ne peut plus supporter la lumière trop vive, et toutes, en leur rang, courent se retirer, au lieu que le soleil a cessé d'éclairer. Au bout de la céleste plaine, Diane, sur son char d'ébène, fuit avec un soin diligent. L'éclat de la clarté naissante détruit la splendeur pâlissante de son diadème d'argent. Elle s'empresse, en apparence, de céder à l'astre du jour, mais sa secrète impatience n'est que de céder à l'amour. C'est vers ce cabinet que Diane s'avance. Elle y va trouver son amant. L'amour mystérieux et le sage silence veillent tous deux d'intelligence autour d'Endymion dormant. Dans un profond sommeil, la déesse le plonge. Sa fierté trouble encore les plus doux de ses vœux. Si son amour veut rendre Endymion heureux, sa pudeur veut au moins qu'il ne le soit qu'en songe. Dans l'autre cabinet sont les paisibles lieux et le champêtre lit où repose Céphale. Ce jeune époux fidèle à l'amour conjugal semble craindre d'ouvrir les yeux aux beautés qu'avec pompe étale la divine matinée qui conduit le jour dans les cieux. Céphale, en reposant, n'a rien qui l'embarrasse. Arameau près de lui porte avec son carquois le résonnant airain qui lui sert à la chasse, et dont le bruit a tant de fois fait trembler les hôtes des bois. L'aurore de Céphale absente a choisi pour le suivre une nymphe volante qui l'observe en ces lieux sous un feuillage épais. La nymphe, à son repos, joint des douceurs nouvelles, et prend soin, en battant des ailes, qu'il respire un air pur et frais.
De 100 petits amours, la troupe dispersée autour de ce salon charmant, avec une ardeur empressée, à 100 divers travaux s'applique incessamment. L'un verse avec des fleurs une eau rafraîchissante, qui leur donne un nouvel éclat. L'autre, pour enfoncer une brèche pesante, la presse d'un pied délicat. L'un, flatté d'une douce attente, sous une maison transparente, enferme un fruit délicieux. L'autre, d'un soin industrieux, fait d'un arbre qu'il greffe une agréable étude. Le travail même le plus rude se change en doux plaisir dans ces aimables lieux pour ces amoureux laborieux. La divinité vigilante qui sert de guide à la clarté de cette demeure charmante bannit la molle oisiveté. Il faut que chacun y ménage les doux moments des plus beaux jours. Tout y devient soigneux et sage jusqu'au plus tendre amour. Le maître de ces lieux veut que le loisir même s'occupe ici toujours de quelques soins pressants. Tout ce qu'on y voit se ressent de son exactitude extrême et de son génie agissant.